Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita lanjut dengan cara pemasangan IC CPU. Kemarin kita sudah upload cara bagaimana mencetak CPU agar hasilnya maksimal. Pengertian. Oke, ketika CPU sudah terangkat, kita lakukan pembersihan pada PCB menggunakan Goldwick seperti biasa ya. Yaitu tujuannya adalah untuk agar si timah yang lama bersih, kemudian nanti ketika proses pemasangan tidak akan begitu lama karena timah yang lama yang udah mulai mengeras sudah dibersihkan. Dan tujuan yang kedua tentunya agar si kaki-kakinya rata ya, tujuan utamanya itu kalau ketika pada pemasangan IC. Sorry, gambarnya ketutup. Nah, setelah bersih, kemudian kita bersihkan menggunakan cairan pembersih dulu. Mau itu pakai thinner atau cairan lainnya yang sama lah. Kita bersihkan. Setelah kinclong, kita tambahkan amtek atau flux pada bagian PCB dahulu. Nah, kita tambahkan seperti ini, kemudian kita oles-oles biar rata. Setelah itu kita ambil CPU yang sudah direbol, yang sudah dicetak ulang sebelumnya. Oke, pada CPU kita kasih flux juga, kemudian kita panaskan. Tujuannya kemarin yang saya ceritakan di waktu proses cetak CPU itu ya. Yang perlu diperhatikan saat pemasangan IC itu adalah sudut-sudut dan garisnya. Garis tanda pemasangan CPU bahwa harus pas di situ. Nah, itu ada di video, ada sudut atas, terus ada sudut di kiri, kemudian di bawahnya itu ada sudut kanan sama sudut bawah ya, menyatu. Pastikan siku-sikunya pas pada garis. Jika dirasa sudah pas, kemudian kita panaskan. Suhu blower disesuaikan aja dengan blower masing-masing. Kita panaskan sampai timah, bukan timah apa sih, sampai amteknya mendidih. Ketika amtek sudah mulai mendidih, lalu kemudian nanti kita coba sedikit goyangkan dengan pinset untuk memastikan bahwa si timahnya udah cair semua. Ciri-cirinya nanti ketika kita goyangkan dengan pinset, si CPU akan goyang, akan tetapi dia kembali lagi. Perhatikan di sudut bawah, ini contoh cara menggoyangnya. Nah, CPU goyang kan, tapi kembali lagi ke posisinya. Jika sudah goyang seperti ini, kita sudahi saja untuk proses pemanasan dan biarkan sampai dingin. Kita coba bersihkan untuk melihat ulang sudut-sudutnya apakah sudah pas atau belum. Jadi intinya si garis ini harus terlihat semua ya, jangan sampai ada yang tertutup. Nanti saya kasih gambarannya, saya perlihatkan. Garis bawah, garis kanan, garis atas sama garis kiri kita lihat. Nah, itu garis atas, ini garis kanan sama garis bawah. Kemudian itu adalah garis kiri.
Jadi si pinggir CPU harus pas pada garis-garis itu ya. Kalau yang bawah siku-sikunya harus pas. Nah, kurang lebih seperti itu. Terima kasih yang sudah menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.